dia Strata Sentul episode sebelumnya. Ori, aduh, Yor, buset nih anak mana ya dia tadi mandi apa ngapain sih ya, Yori? Nyuci baju sendiri kantong. Yori, Ah, elah lagi rese banget gue lagi mandi lagi ah. Mandi, buset mandi dia tadi gak kelar-kelar lo, gue udah mules banget ini. Waduh, Yor, ah lo kebangetan bener-bener tega banget sama temen diri ini. Astaga. Ah, tar dulu ini gue lagi keramasan ya lah, ngehe. Keramas ngapain sih lu? Keramas mulu. Geram adi ini, ya ngehe. Gua udah, aduh, gila gua tadi udah nungguin lu jam-jam ini. Tar dulu ah, madang sendiri. Ah, ngehe, ntar gue teblak nih lama-lama nih. Buruan. Tar dulu gue lagi mandi, buset gue lagi keramasan begini ya orang gila. Tapi udah keramasan tadi kan tadi udah. Bentar doang ini. Ya orang gila, tar dulu mandi bentar nih nanggung-nanggung. Tanggung ya. Udah Aduh, aduh, perih juga nih anjing. parah banget. Madang sendiri. Mbut lah ya. Angin kali ya. Aduh, gila sakitnya. Enak banget ya. Ampun. Yor, Yori. Apaan tuh ya? Kayak ada suara. Yor, Yori. Mana siapa itu tadi ada suara itu ya? Aduh, di dalam sini lagi. Aduh. Coba lu lihat aja sini lah. Eh, Ngantuk banget ini gua. gue sama juga sama dia, kita berdua doang ini. Ya udahlah, udah gua tidur dulu ya. Eh, ya, agak gue sendirian lagi siapa itu ya? Ya Allah, ini pada mana ya? Aduh, wah nggak enak banget rasanya nih. Mules udah tapi ya ini, aduh. Gua salah nih kalau kayak gini nih. Tidur kagak bisa, mau ngapa-ngapain kagak enak, perut, aduh. Udah jam segini lagi dah. Gue tengok dulu coba dah. Aduh, mata gue lagi sepet batunya siapa ya manggil-manggil nih. Ini segini lagi ngapa ini? Ah, nggak sih mal. Jam segini juga. Ah, ya lu bangun gue pintu aja lu. Pantat gue sepet banget nih Madi. Tadi suruh pulang kagak mau. Tapi nginep rese aneh. Ngantuk ini Madi. Ada apaan lu? Ngapa lu ngapa? Badan gua sakit banget Yori. Ampun dah, dari tadi gua kagak bisa tidur banget ini. Ngerasain sakit banget ini. Lagi lu tidur berduaan aja di kamar, gua ada temen lu. Gua tinggal sendirian tidur di luar sini, iseng Madi. Gila kali, gua sendirian di luar, dan sakit, kagak ada temen. Oh, gua di kamar bertiga, muat kali bertiga gabung. Aduh, man, sakit banget gua dari tadi. Ah, lu lagi sih pakai perkara makan bakso segala itu, bakso pedes banget kan itu. Gua kasih obat kagak mau, lagi ringsem baik. Bertiga bagaimana sih mal, mal? Gua yang mandi gua udah empet-empetan itu gila kali ya. Reot dah kasur gua, ranjang gua. Minum obat makanya, minum obat apaan tapi mau lu ya? Apa mau gua kerokin sih, gua kerokin dah. Aduh, gua nggak biasa dikerokin Madi. Ah, iyalah. Dokternya dokter, aduh, gua sakit banget ini badan gua, nggak enak banget ini rasanya. Dokter lagu-laguan lu, biasanya mantri juga. Mantri, lu kata gua mau sunat kalau orang mantri, lu ngerasain sakit begini lu mantri lagi ya. Gua Ada. udah kagak ada di gua mandi mata gua udah sepet Dukun. banget ini. Lu kata gua sambet lah bang, gua ke dukun gua suruh sembur kali gitu ya. Gila lu mayor, ayo dokter dulu bentaran. Dokter mana emang? Ya dokter mana kek, cari kek, gila. Besok pagi, besok pagi, besok pagi. Ya, Buru mati kali gua nunggu besok pagi, udah sakit banget ini. Berak lagi dah. Berak lagi, kagak pengen berak ini udah kalau sakit banget ini. Gua ngantuk banget mati. Badan gua greges banget lagi ya, Ade. Ayo ke rumah sakit tolongin nggak Pak? Ya ilang nggak. Besok pagi ya sayangnya. Cuci muka. Hilangin dong, hilangin dong. Nah, ini gendeng lagi. Gendeng lu, ayo buru. Aduh, Madi. Mata gua ngantuk banget ini, Madi. Ya ilang, ntar gua di jalan seneng lu rame-rame ke rumah sakit. Nubruk baru keluar udah nubruk. Sakit banget mata. Ya, tega banget lu ngeliat temen begini Madi. Ya Allah, sakit banget. Justru itu lu istirahat dulu, berak lagi dah ya. Kagak mules Madi. Sementara gua perlu bilang kagak biasa gua dikerokin. Ah, dokter aja yuk. Itu besok pagi aja ya. Besok pagi ntar kita jalan-jalan dengan cewek-cewek ya. Aduh. Kalau sekarang dulu nih, besok pagi mah udah beda dah urusannya. Besok mau kemana juga? Gua keber dah mau kemana juga. Iya besok pagi aja. Ini nanti. Ntar gua ini enggak cewek-cewek ntar. Lu ya lu. Ya. Gua sekarang gua lagi cewek lagi nggak ini banget ya, ini penting gua sembuh dulu malam ini nih biar bisa tenang tidur. Rumah bantuin dulu, ayo ah. Iya besok sayang, besok sayang. Yang. Ayo ah. Besok kita jalan sama cewek-cewek ya. Enggak, gua enggak. Aduh, enggak percaya sama mamas lu. Nah, mamas bot. Aduh. Gua ngantuk nih dengerin gua ketawa. Anjing, aduh. Ayo udah kita di sana dulu sebentar. Ah, tutup Madi klinik. Mana ada sih dokter tutup, dokter 24 jam buruan. Ya, 24 jam enggak ada, itu dokter apa satpam anjing. Nyambi, udah kagak digondol. Gompat banget ini nih, gua tauin gua balik kawan. Ah, lu ngambek mulu. Ya orang nahan sakit begini ya, lu mah kebangetan Yori, lu aduh bener-bener dah. Ya besok berak lagi dah ya, berak lagi. Orang kagak pengen berak deh, gua ngerasainnya beda, kalau berak lagi. Serba salah sama lu, gua kerokin katanya kagak biasa ngerem. Gua kagak biasa mati dikerokin, ya. Gua kalau dikerokin cuma mak gua doang yang bikin sembuh, aduh. Pulang ya, gua nginep aja ya, gua nginep aja ya. Gua kira nginep tidur di kamar bareng-bareng, gua tidur di luar, gua kayak security juga. Ya lu kan tadi gua liat lagi bolak-balik kamar mandi juga. Ya makanya gua ayo anterin gua berobat dulu nih, bentar doang. Besok. Berobat banget ah. Gua kan mau sama bocah, ntar gua sikut juga nih lama-lama nih. Gua bangun ya. Ya lu ngerasain, lu gak ngerasain sih. Ingat papak bilang. Papak bilang, papa bolo-bolo. Ayo Yori ya Allah. Nanti papa. Jangan digaruk mulu ya lu, budik lu. Tolongin gua ke rumah sakit, malah digaruk aja lu ngehe. Cepet Madi, mata gua lu gila kali ya. Aduh, ayo. Ah, bongkar banget begini dah. Bandel banget papa kasih tahu nih ya. Besok gua ogah dah. Ini dah, capek. Ya, besok kita. Gua besok nih gua balik, gua usah berobat udah balik kawan di rumah ngehe. Kagak, enggak nafsu. Bocah kecil sih lagi. Taruh gua telepon HP dulu, gua telepon si Sandy dulu dah. Enggak telepon dah. Ah ngehe lama-lama. Ya gila. Ah ngerendeng ini lagi gua usahain ini, gua telepon si Sandy dulu. Lagi ngerendeng mulu, gua heran sama lu. Tuh mal, jam 3 mal, ya Allah. Iya, dokter kan 24 jam mati ya, ya takut sama baru jam 3. Gua telepon dari Iya, masa aku bohong sih? Oke, sebentar. Nih ada telepon nih. Temen aku kayak telepon nih. Bentar ya. Boyor. Ih. Bang? Bang? Mana sih nggak ada suaranya? Bang? Halo? Aneh. Subuh-subuh telepon ada suaranya. Ya. Iya. Iya, nggak usah diketok-ketok. Sibuk ya? Enggak. Aku pengen ngobrol. Sok, silakan. Kamu serius kan sama aku? Menurut kamu? Seberapa cintakah kamu sama aku? Ngeri. Udah jawab aja dulu. Ngeri. Cinta lah. Berarti cukup serius. Iya dong. Aku lebih tenang. Bagus lah. Nggak apa-apa. Kenapa sih? Hah? Apa-apa Hah? sih. Maksudnya? Aku hamil. What? What? Jatuh. Ngantuk, maaf, ngantuk. Maaf, gua teplak ngantuk bener. Kagak diangkat mah di. Ya, mana sih lagi sibuk banget lagi, so sibuk banget lagi, ditelepon kagak diangkat kali. Ya. Gitu lu gila jam 3 lagi. Tidur jam segini. Akhir loh. Coba sampai subuh. Molen gua telepon dulu Molen. Bentar. Molen M O Kayak ngomong pisang, sang molen. Ah, apa sih lagi nih? Yori lagi. Oh iya. Halo. Halo, Made. Ya. Lu di mana? Apa Made? Lihat ini aki-aki lagi ngadat mulu ini, gua gedek banget. Lagi di jalan gua. Nginep rambut lah. Apa dia? Katanya perutnya sakit lah. Tadi gua suruh pulang dia kagak mau, atau mau nginep di mari. Hah? Sakit? Oh gitu. Di jam segini Made ini gua gedek banget ngeliat dia. Orang lagi ginter lagi ngeluh-ngeluh, ayo Made, ayo Made, ayo Made. Ya udah. Mau ngajak ngayap? Ya udah, bisa. Biar dia berobat ya. Ya emang dia itu obatnya. Ya udah. Ah, gua lagi di jalan. Iya. Earthlight. Kalau kata orang mah, ya. Mana? Earthlight. Sukabumi. Ya udah. Ya udah besok pagi kan? Sip. Siap. Terhadir. Yoi. Yomans. Oke. Ah, kagak aja. Tahu jam segini. Gue pengen geratak juga kan. Lah. Curang. Lu pakai, lu tarik dia. Hancur dicocok begini. Cocok. Sembuh kagak sakit. Gue butuh ekspresi lu. Gue butuh ekspresi lu pas dia pakai kacamata ya. Hancur. Gue butuh ekspresi lu pas dia pakai kacamata ya. Skip roll. Roll. 3, 2, 1, yuk. Skip roll. Lu tarik aja, lu betot aja. Lu kagak mau, tapi lu juga mau si Tanya buat jatuhin dari sini ya. Tidurin. Gue direjengin banting. Iya, cepetan. Yuk, cepetan. 3, Sakit bener banting. 3. Gua keramas anjing tadi. Yuk. Yuk. Ya mau nggak mau lah, ayo Cepetan, lah. Bang. Bang. Yuk, cepetan. 3. Demi konten kita Bang, demi konten kita. Ayo, yuk, yuk. Tolong. Demi konten kita Bang. Yuk, yuk, yuk. Ayo, yuk, ayo. Ayo, 3, 2, 1. Lu pada mau ngapain ini ya?